Ауаа реиҳараҩык рира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит, аха зегьы ираҭәам адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра. Иналукааша аԥсуа политик, ауаажәларратә усзуҩ Иакәыб Лакоба аҳәынҭқарратә зҵаарақәа рзы игәаанагара аҳәара дацәшәомызт. Иара акыр аенергиа злаз, зықәгыларақәа еснагь аемоциақәа рыла итәыз, алаф зцыз уаҩын. Аԥсны Иакәыб Лакоба аԥсуа Жириновски ҳәа изырҳәон. Абри Жириновски ҳәа изырҳәалоит, ирацәаҩны ауаа издыруеит, аха иара ицәымӷын. Избан шәасҳәалоит. Жириновски пату иқәимҵон акәӡам. Аха Жириновски хәыҷык аҩсҭаара аҵан ицәаҩара. Иаҭаху иҳәон. Иакәыб иаҭаху акәӡамызт ииҳәоз, иара игәаанагара акәын ииҳәоз. Аҿаԥыц иҿазаадагьы Иакәыб Лакоба ҳреспубликаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә процессқәа дрылахәын, иҟалоз ахҭысқәа ирықәҿиҭуан, акьыԥхь аҿы дцәырҵуан. Иҩыза агәыҭбаа даара дмаҷын. Иҩыза дырра ду змазгьы Аԥсны дмаҷын. Иуаҩра, сара абри сицны сахьнеилакгьы, адруҳәа зегьы ихаҵгылон. Уи формально аиҳабыра игӡамызт, дышәҟәыҩҩымызт, дпоетмызт, сеидрышәасҳәари, ус изхаҵгыло маҷуп, абас ихаҵгылон. Сгәы иаанагоит, иара иҩымҭақәа зегьы рацәаны иаанхеит. Иара итәқәа, ну, иуацәа, иашьа иԥшәма ихәыҷқәа амузеи ҟарҵар рҭахуп убраҵәҟьа. Иакәыб Лакоба диит Афон Ҿыц ақалақь, далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет азиндырҩы изанааҭ ала. Иара дреиуоуп Аԥсны азиндырратә ҵара ашьаҭа зҳаз. 1969 шықәса инаркны 99 шықәсанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых-зинтә факультет аҿы алекциақәа дрыԥхьон. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Иакәыб Уасил-иԥа Аԥсны Аџьар Ҟаԥшь аилак аилазаара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан, атәылахь абџьари ахәшәқәеи раагара аус инапы алакын. Абри аԥсуаа ҳара ҳамаҷны ҳҳәынҭқарра аргылара, ашьақәыргылара ҳамаргылаӡеит, ҳара ишьақәҳаргылеит. Изҳалшаз Иакәыб Васил-иԥа Лакоба еиԥш аҵарауаа ахьҳамаз, аԥышәа змаз ахацәа, аҵара адагьы аԥсҭазаара здыруаз, избанзар, ари абиографиа шәагәылаԥшыр, ари акомсомол аганахьала, ари аҵара, аҿартә политика аганахьала, нас иара аус иуит имаҷымкәа, нас аминистрцәа реилазаара усҟантәи Верховный Совет оума, аниоума ишырҳәоз, убра зехьынџьара аус иуан, аха аҵара иҵон, даԥхьон, аҭоурых дазҿлымҳан. Иара Лакоба дуқәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҭоурых ӷәӷәа змоу ажәла, усҟан Нестор Лакоба ҳәоума, Уасил Лакоба иара иабду, убырҭ рызегьы рҭоурых дашьҭан, ари арепрессиақәа иҟаз убри зегьы шаҟантә имаҷымкәа иусумҭақәа ҭыҵит, имаҷымкәа далацәажәеит. Аамҭак азы Иакәыб Лакоба апартиатә газеҭ «Кьараз» аредактор хадас дыҟан. Иара убас Аԥсны Жәлар рпартиа Аҟәатәи аҟәша напхгара азиуан. 1999 шықәса инаркны Аԥсны Жәлар рпартиа аполитхеилак ахантәаҩыс дҟалеит. 2004 шықәса рзы Иакәыб Лакоба аҳәынҭқарра ахада имаҵзурахьы кандидатс дықәгылан. Иара аԥшьбатәи ахада иакәын апартиаҿы, уаанӡа иара дахагылан Аҟәатәи аҟәша. 1999 рзы далырхит апартиа хадас. Сара ахәбатәи анаҩс, избанзар, иара нас иԥсҭазаара даналҵ, апартиа жәытәӡатә партиа, ари аибашьра аԥхьа еиҿкааз партиа акәын. Нас аибашьра ашьҭахь хәыҷык иԥсыҽхеит аԥсҭазаара, аха нас Иакәыб Васил-иԥа данарҭа, еиҭа аҩбатәи аԥсҭазаара иаиоуеит апартиа. Иакәыб Лакоба 73 шықәса роуп иниҵаз. Ира амш аҽны Аԥсны Жәлар рпартиа алахәылацәа иара анышә дахьамадоу Лыхны ақыҭа иаҭааит, рҩыза дыргәаладыршәеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.